Прыняць страту, асабліва калі вельмі блізкага чалавека, бывае складана. То бок ты, ну, не бачыла, не бачыў яго вось мёртвым у сваім доме, і нібыта ён жывы ці яна. Это правда чистюткая. Наши продкі, яны былі в этом плане больш беражлівымі да родных. Таму что, да, вельмі важна, вот калі там кажуць паплакаць, таму ж пехчы з чаго запрашалі. Таму что чалавек, калі ён плача, вот там этот кортизол, это вот яны былі такія мудрыя, яны ж не ведалі там ні про кортизол, ні про серотонин, ні пра што яны такое не ведалі, але яны вот былі мудрыя, што яны давалі не нябожчыку 3 дні, яны давалі родным 3 дні, каб развітацца, каб падумаць, паплакаць, каб сабрацца. Вось, і вот эта гісторыя з тым, что, ну, вот моя прабабуля, яна паміраць яшчэ не збіралася, а ўжо адзенне было сабранае.